Үтүө күнүнэн быһа эфирга республика сонуннарын түмэн таһаарар Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин, маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Бүлүү улууһугар медиктэринэн хааччыллыы 90 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Ол курдук Чинэкэ нэһилиэгэр саҥа исписэлиистэр үлэлэрин саҕалаатылар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр оҕо саастара ааспыт ытык кырдьаҕастар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгэр олороллор. Кинилэри кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Чурапчы улууһугар автобус пассажирдара айаннарын туһалаахтык атаараллар. Айаннаан иһэн кинилэр библиотека өҥөтүн туһанан кинигэлэри ааҕаллар. Дойду үрдүнэн олох хаачыстыбатын 2024 сыллааҕы түмүгэ таҕыста. Манна Россия 47 регионун көрдөрүүтэ тупсубут олорор толоругар Саха сирэ уратытык бэлиэтэммит. Тустаах рейтиҥҥэ сүрүннээн олорор дьиэ-уот уонна инфраструктура национальнай бырайыак түмүгүн көрөллөр. Ол курдук 2010 сыллаахха Саха сирин куораттара тупсаҕай эйгэлээх куораттар испииһэктэригэр киирсибэт эбит буоллахтарына, Хүрбэ үс сыл түмүгүнэн тута Дьокуускай, Нерюнгри уонна Удачнай куораттар бэлиэтэннилэр. Манна барыта 10 хайысханнан 104 көрдөрүүнү сыаналаатылар. Хас биирдии хайысханы дьонтон ыйытык түмүгүнэн оҥордулар. Саха сиригэр 2023 сылтан ыла дьарыктаах буолуу сулууспата 3 тыһыынча кэриҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнигэр үлэнэн хааччыйыы туһунан иһитиннэрии ыыппыт. Бу түмүгэр сүүстэн тахса киһи эбии үөрэҕи ааспыт итиэннэ 120 байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 280 чугас дьоно үлэ булбуттар. Онтон ааспыт сылга тустаах үлэ түмүгүнэн барыта 200-тэн тахса киһи дьарыктаах буолбут. Маннык дьарыктаах буолуу улууспатын нөҥүө профориентация, социальная адаптация, психподдержка, эппитин курдук ити эбии үөрэхтээһин, бэйэ дьыаланы арыныыга материальнай көмө уонна оттон ырыынакка бэриллибит вакансиялары тустарынан информацияны ылыахтарын сөп. Ону таһынан саҥа механизмнар толкуйданаллар. Билигин федеральнай таһымҥа бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар кыттыылаахтарын үлэнэн хааччыйыыга былаан оҥоһулла сылдьар. Онно биһиги бэйэбит этиилэрбитин ыыппыппыт. Бу күннэргэ Аммаҕа улуус дьаһалтата 2023 сыллааҕы үлэтин отчуотун нэһилиэнньэ дьүүлүгэр таһаарда. Оройуон тэрилтэлэрин салайааччылара, управление начальниктара улуус нэһилиэктэринэн сылдьан олохтоохтору кытта көрүстүлэр. Улуус олохтоохторун ордук олох-дьаһах өттүгэр социальнай объектэри тутуу, киин ититэр ситимҥэ холбонуу, сыбаалка, суол-иис, муосталары тутуу, тыа хаһаайыстыбатыгар көрүллэр субсидия, онтон да атын ыйытыылар долгуталлар. Маныаха улуус баһылыга Степан Кузьмин нэһилиэнньэ тугу туруорсарын истэн, кыһалҕалаах боппуруостары туоратыыга туох көмө оҥоһуллуон сөбүн эттэ. Туһааннаах специалистэргэ болҕомто ылалларыгар соруйда. Маны тэҥэ ордук кыһалҕалаах этиилэри бырабыылыстыба иннигэр туруорарга эттэ. Аһаҕастык ыйыталаһаллар, сураһаллар, республика туһугар долгуйаллар, Россия туһугар элбэх боппуруостары ыйыталлар. Уонна бу отчуокка хас биирдии улуус тэрилтэтин салайааччылара барыта сылдьыстылар. Ону дьон прямойдук бу тэрилтэ салайааччыттан боппуруостарын барытын ыйыталаһаннар, тустаах эппиэттэрин ыланнар улуус үлэтин хас биирдии нэһилиэккэ бары биһириибит диэн сыана туруордулар. Бүлүү улууһугар күн бүгүн медицина эйгэтигэр специалистэринэн хааччыллыы 90 бырыһыаҥҥа тиийэн турар. Ол курдук Чинэкки нэһилиэгэр саҥа быраас итиэннэ биэлсэр кэлэн үлэлэрин бу күһүҥҥүттэн саҕалаабыттар сиһилии кэлэр сюжекка. Лилия Степанова Иркутскайдааҕы медицина университетын ситиһиилээхтик бүтэрэн үлэтин Чинэкэ балыыһатыттан саҕалаата. Ол курдук манна хас да сыл устата идэлээх специалист суох буолан, олохтоохтор оройуон киинигэр көрдөрүнэллэрэ, бу биллэн туран ыалдьыбыт киһиэхэ ыарахаттардаах буолара. Биһи амбулаториябытыгар дневной стационарга биир койкалаахпыт. Онно кэлэн система игин алаллар. Ыарыы сэрэтэр профилактическай үлэ эмиэ ыытыллар. Диспансеризация, профилактический медосмотр, хөрбөтөт сылга вакцинация оҕо нэһилиэнньэтэ 98 бырыһыантан таҕыста. Быйыл доруобуйа харыстабылыгар нэһилиэккэ быраас Лилия Степанованы тэҥэ өссө икки саҥа эдэр үлэһит баар буолла. Ол курдук балыыһаҕа ааспыт сылга кэлбит суһал көмө массыыната саҥа суоппарданна. Итиэннэ земскэй программанан биэлсэр Марфа Семенова манна 5 сыл үлэлиэҕэ. Ый курдук үлэлээн бараммын, мен земскэй доктор диэн программаҕа киирсибитим. 5 сылга контракт баттаһаммын, 1 миллион ылбытым. Бу хаҥа үлэлээн эрэр специалистарга ити улахан көмө буолар. Инникитин мин дьиэ туттуохпун баҕарабын. Чинэкэбит нэһилиэнньэтин сөбүлээтибит. Чинэкэ нэһилиэгэр аан бастаан биэлсэр-акушер пууна 1951 сыллаахха арыллыбыта. Итиэннэ сүүрбэччэ сыл буолан баран учаастактааҕы балыыһа буолбута. Бу кэм устата манна олохтоох нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстабылыгар элбэх киһи үлэлээтэ. Кинилэр ортолоругар Антонина Николаева эмиэ баар. Кини быйыл бу тэрилтэҕэ түөрт сыла. Билиилээх, эппиэтинэстээх, ыарыһахха үчүгэй сыһыаннаах, болҕойон көрөллөр-истэллэр, эмтииллэр. Үлэлэрин прививка урукку өттүгэр бэриллибэккэ бытаарыы тахсыбыт буоллаҕына, планово барытын прививканы биэрэн, нэһилиэнньэни көрөн-истэн, сүрдээҕин үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Нэһилиэнньэ эмиэ астынар. Ити курдук тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Чинэкэҕэ эдэр үлэһиттэр кэлэн олохтоохтор үөрэллэр. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, дойду үрдүнэн доруобуйа харыстабылыгар земскэй программаны ситиһиилээҕинэн ааҕан 2030 сылга диэри уһаттылар. Ол курдук ааспыт сылга бу тус сыаллаах программа иитинэн республика үрдүнэн алтаҥаар тыһыынча эмчит саҥа үлэ миэстэтигэр ананна. Онтон Бүлүү улууһугар күн бүгүн медицина эйгэтигэр специалистарынан хааччыллыы тоҕуһуон бырыһыаҥҥа тиийдэ. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр оҕо саастара ааспыт ытык кырдьаҕастар билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгэр олороллор. Чурапчы көһөрүллүүтүн икки кыттыылааҕа итиэннэ тыыл үлэ бэтэрээнэ, 13 оҕолоох герой ийэ Матрена Билюкина эдэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буолаллар. Кинилэри кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Тоҕуһун иккис хаарын санныгар уурбут Алтан нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа тыыл бэтэрээнэ, 13 оҕолоох герой ийэ Матрена Федоровна 1941 сыллаахха улахан сут дьыл кэлэн ийэлээх аҕата уонна икки балта өлөн, аҕыс сааһыттан тулаайах хаалбыта. Төрдүс кылааһы бүтэрэригэр Хаптаҕайга детдом арыллыбытыгар балтын кытары онно иитиллэн улааппыттар. 1905 сыллаахха биир дойдулааҕар Роман Поликарпович Белюкиҥҥа кэргэн тахсан алта уонтан тахса сыл бииргэ олорон, 13 оҕону күн сирин көрдөрөн, күн бүгүн эбээ, хос-хос эбээ буолан сирдээҕи олох дьолун толору билэн, билигин оҕолорун тапталларыгар угуттанан олорор. Оҕо эрдэҕинээҕи дьэ колгоскаттан сүүһү көрөн, окко сылдьан, көһүүгэ баран, кураан сут Сэрии сылыгар дьэ иэдээн этэ. 1942 сыллаахха Чурапчы оройуонун төрдөн биир холкуоһа 1655 хаһаайыстыбата оҕолуун улахханныын барыта 5318 киһи хотугу оройуоннарга балык үлэтигэр күүс өттүнэн көһөрүүгэ ыытыллыбыттара. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр фрону балыгынан хааччыйыыга күүскэ үлэлээбиттэрэ. Оччолорго оонньооботох оҕо саастаах ыар кэмнэргэ улааппыт оҕолор билигин ытык кырдьаҕастар, ол ыар сыллары харах уулаах саныыллар. Биһиги төрөппүттэрбит бу 1942 сыллаахха Чурапчыны күүс өттүнэн көһөрүүгэ хабылланнар Куокуй диэн нэһилиэгэр тиийэннэр быраҕыллыбыттар. Мин аҕам ити көһүү бириэмэтигэр колхоз председателинэн үлэлээбит. Буолан туох баар кыһалҕаны барытын кини көрсөөхтөөбүт. Кэбээйиттэн көһөн кэлэллэригэр Мин ийэм иһигэр сылдьаммын ийэбин кытары сатыы хааман бэстээхтэн ол чаашыйга кэлээхтээппит. Дьонум көһүүгэ барбыттара. Онно, онно балтараа саастаах буоламмын кинилэри кытары барсыбытым. Кинилэр иккиэн туохха балыкка үлэлээбиттэрэ. Уһун сааһы быһа үлэлээн бараннар күһүн биирдэ хайахсыппытын булбуппут. Икки хас сыл сүрдээх ыараханнык олорбуппут. Оччолорго мэниккээбэтэх оҕо саас диэни билбэтэхпит. Дьон-сэргэ эйэлээх эйэлээх олороллоро буоллар диэн баҕалаахпын. Сэрии буолбатын диэн. Оҕо саас харахтарыгар хатаммыт ыар дьыллар суоруллубат чахчыны туоһулууллар. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Алтан. Күн-дьыл соһуччу тымныйан Уус Алдан улууһун 33 оскуолатын үөрэнээччилэрэ тэйиччиттэн үөрэххэ көстүлэр. Быйылгы үөрэх дьылыттан үөрэхтээһин салалтатын исписэлиистэрэ сарсыарда аайы нэһилиэктэртэн төһө кыраадыс буолбутун хомуйан, улууска орто температураны быһар буоллулар. Тымныы күн буолар түгэнигэр оҕолор дьиэлэриттэн Сферум платформа нөҥүө билиини сомсоллор. Бу платформа Саха сиригэр саҥа сүүрээн буолбатах, бэлиэр төрдүс сылын үлэлиир. Онтон үөрэх хаачыстыбатынан Уус Алданнааҕы үөрэх салалтата республикаҕа үс бастыҥнар кэккэлэригэр киирсэр. Сферум диэн платформаҕа биһиги улуус холобура бу республика үрдүнэн этэрбит буоллахха светофор диэн өйдөбүл баар. Ол аата ким эрэ күөх зонаҕа, ким эрэ араҕас, ким эрэ кыһыл. Ону бүгүҥҥү түмүгүнэн биһиги холобура улууспут бу үөрэҕин үлэһиттэрэ, төрөппүттэр үөрэнээччилэрэ сферуму туттааҥы биһиги күөх зонаҕа сылдьабыт. Бу эмиэ үчүгэй көрдөрүү буолар. Онон мин этиэм этэ холобура билигин төрөппүттэр эмиэ активнай кыттыыны ыланнар ити сферум платформаҕа киирэммит биһиги бу туттарбытын өссө күүскэ үрдэтиэхтээхпит дии саныыбын. Саха сиригэр профессионалитет күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ 154 балаһаакканан ыытыллар. Итинтэн биирдэстэрэ Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар тэриллиэҕэ, онно 78 студент уонна үөрэнээччи кыттыаҕа. Кинилэр идэни ис хоһоонун төһө билэллэрин уонна сатабылларын үөрүйэхтэрин көрдөрүөхтэрэ. Колледжка бэйэтигэр буолбакка, балыыһаларга тиийэн күрэхтэһиэхтэрэ, холобур, сарсын дьүүллүүр сүбэ перинатальное акушерство диэн көрүҥҥэ бэрэбиэркэлиэҕэ. Ону чемпионакка аан бастакытын тактическай медицина көрүҥүн киллэрдилэр. Ол курдук ити саҥа киирбит биэссэр көмөлөһөөччүтэ диэн кыра тэрилтэлэргэ нэһилиэнньэлээх холобур стадаларга, ити фермерскэй хаһаайыстыбаларга, охотничай туохтарга, балыксыттар тэрилтэлэригэр ол олорго холобур фельдшер помощник диэн медицинскэй үөрэҕэ суох киһи бастакы көмөнү оҥорорго бэлэм киһини бэлэмниэхтээхпит. Егор Борисов аатынан архив библиотека үлэһиттэрэ нэһилиэнньэни ааҕыыга умсугутар сыаллаах Ааҕар автобус диэн тус проектарын үлэлэттилэр. Ол курдук бырайыак чэрчитинэн күн ахсын Хатылы, Чурапчы хайысхатынан сылдьар рейсовай автобус пассажирдара ыраата барбакка библиотека өҥөтүн туһанан аара айаннаан иһэн араас журналлары, кинигэлэри ааҕаллар, айаннарын туһалаахтык атаараллар. Маннык туһалаах сонун хамсааһын биир сүрүн сыала төрөөбүт тылы тупсарыы уонна тылы-өһү байытыы буолар. Маны ааһан библиотека үлэһиттэрэ улуус нэһилиэктэрин номохторун уонна үһүйээннэрин хомуйан аудиокнига оҥорон бэлэмнии сылдьаллар. Кинигэ холобура араас скоро туга уһун буолар хороҕото 35 мүнүүтэ, хороҕото сүүрбэ, хороҕото үһүйээн кылгас буолар буоллаа дии. Оннук курдук эмиэ тэттик уһуйааннар эмиэ бааллар. Онон холобура олорон эрэ пассажирдар бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик номохтору үһүйээннэри истиэхтэрэ диэммит уонна Чурапчыбыт улууһун историятын билиэхтэрэ диэммит. Хадаарга Хадаар библиотекатын кытта эмиэ сөбүлэҥ түһэристибит. Оттон бэйэбит библиотекабыт буоллаа дии. Онон библиотекарбыт эмиэ сүрдээҕин интэриэһиргээн, эмиэ бу кэлэр нэдиэлэттэн арааската бу бырайыак эмиэ Хадаар өттүтүгэр сүүрэрэ буолуо диибит. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.